Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko didakan Hesukristo. Haadi na kita hanikaruhaan kag 5 nga Domingo han katuigan. Ako hi Vicky Lacanaria, han Pauline Lay Mission Partner. Para hanya na nga Gospel Power hawaray-waray. Binaya hira Jesus nga nan iya mga tinunan hadto nga dapit nga naglatas sa Galilea. Diri karuyag ni Jesus nga may mahibaro kun hain hiya. Kay nagtututdo hiya han iya mga tinunan. Nagsiring hiya, igtutubyan an anak han tawo ngadtuhan mga tawo nga magpapatay ha iya. Kundi mababanhaw hiya katapos hintulo ka adlaw. Waray hira makasabot hini nga igintutdo niya. Kundi nahadlok hira hin pagpakiana ha iya. Inabot hira ha Capernaum, pagsulod nira han balay nagpakiana Jesus han iya mga tinunan. Ano ang ginkalantuigan niyo didahadalan, kundi waray hira mag-aringasa, kay ginkalantuigan nira kun hino ha ira ang gilalabawi. Liningkod Jesus, gintawag niya ang 12 nga mga tinunan, nga nagsiring haira. Kun hino ang karuyag maging siyahan, kinahanglan magpaurihiya han nga tanan, ngan maging surugoon han nga tanan. Kinuha hiya hingutiay nga bata, ngan gimpatukdaw ha atubangan nira. Inagbayan niya ang bata nga nagsiring haira. An bisan hino nga nakarawat han sugad hini nga gutiay nga bata, haakon ngaran, nakarawat haakon. Ngan an bisan hino nga nakarawat haakon, nakarawat diri lahaakon, kundi han nagsugo liwat haakon. Didahan padayon nga paglakaton ni Jesus, tikadto ha Jerusalem. An iya mga tinunan nagkakaaday hin pag-abat, nga nagruruhaduha han ira paghingyap, han prestihiyoso nga puder. Haira pan mahumpahong, nga nan ira pagsabot, nga an pagiging tinunan, amo an usa nga bato nga hira makakatungtong nga magdadara haira nga magmamalinampuson an ira estado. Didahan ginhadian nga haira pagsabot, dako an ira hingyap nga magkakaadahin poder. Kun ni Jesus sumakob na syudad han Jerusalem, nakadagud haira pag-iisip ngan ambisyon amo an nakakaulang parti han ira pagsantop kun ano an igpapasamwak ni Jesus parti kun ano an mga butang nga mahihinabo nga diri hira maaram han ira dadangatan hito nga syudad. Sanglit di dahiton aton ebanghelyo yan nga Domingo. An mga tinunan diri ingin tatagan hin importansya an ikaduha nga igpapasabot o igbabandilyo, kundi an labaw nga nakakabalhin han ira tensyon ngan pamati. Kan Jesus, amo lugod an ira pakiglantugi kun ano an ira magiging ranggo hin pagsikat. Sanglit, kalit nga dida haira tubangan, may dausa nga bata, an pinalingkod nga ini nagtutukib ngan usa nga bata. Waray puder og estado ha komunidad, ngan Jesus nagsiring haira nga kun ano iton mahihinabo kun umabot na hira ha Jerusalem, in paglulubasan hiya hiton iya sulot, ngan an nga tanan daw kaimportanti ha pagsantop, han bugos nga kalibutan an puder, prestihiyoso ngan kabutangan o estado. Parihas hinusa nga bata nga diri tinatagan hin importansya nga ginmiminos sa syudad. Kun hino iton makarawat kan Jesus, nga ini in makikita an kawarayan nga pagtatalumpasigon, diin kakarawaton an Diyos, nga igpapakita an kapudiroso
dirihan kanan kalibutanon nga dagway kundian kamaluya. Ginoo Hesus, didakros imo igin pasabot an gidadakui nga puder hakalibutan. Ngan ini igin pakita han kalugaringon nga pagsakripisyo. Amon ka ginsisimba, didahan imo pagpakita nga usa ka nga Dios nga nagpakawara han imo kalugaringon tungod para haamon. Amen.